Ofo alofa atu ma faafeiloai i le maimoa mai o le tatou atunuu ina ua faaminute ua tea nei le afa o le ono o le tautua lava lenei o le EFKS TV i lana polokalame masani i taeao aso taitasi ua faaigoaina o le Talofa Samoa. Le foi ua matau toaluaina ma le Susuga i le Feoai Semau ia le faaopoopoga o le tatou polokalama i lenei taeao fou. Malo alii le malo uso. Malo foi le uso Tapuala, faatalofa, ia, maofa alofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu faafogafoga mai i se faaopoopoga foi o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Le itiiti le agaga faafetai i lo tatou Atua soifua, ia lava na tapuaoina lo outou soifua ma lo tatou ola, le ua tatou laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea, i la outou maimoa mai le tautua a le EFKS TV, Ia, o lea foi ua outou faafofoga ma tatou faalogologo i le manavaga faaleagaga, ia, aua le tapasaina, ia, aemaise, ia, o le tatou folauga faale-faatuatua, ia, i lenei foi aso fou. Faamalo atu ai i lo tatou tofi, malo mo le tapenaga. Ia, faamalo i le susuga i le faifeau faanofoaiga, susuga ia Melepone Isara, ia ma le EFKS Petelema Fou. Ia, o le tautupe aoao foi a le EFKS, le Ekalesia EFKS, i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia aemaise foi ia tatou tatalo, momoli ai o tatou manaoga i le Atua, faafetai i Lona alofa mo le faamagaloina o i tatou. Ia, o le feau lava o lenei taeao, faatamatane mo le Atua. Ia, o le fautuaga a le mai ina ua latalata ina ua le a oti le tupu po o Tavita, ia, o ana tala ia na fai i lona atalii o Solomona. O le a ou alu i le lalolagi tele, ae ia e faamalosi ma ia e faatamatane. Se le logo malie aemaise foi o le pai mai o le feau o le talalelei, ia aua le tapenaga o lo tatou tofi i lenei taeao. Fai lea mo i tatou, ina ia faapena ona faatonufolau le tatou savaliga, ia aemaise lava lo tatou aga i tiute ma faiva. Ia aua e tatou te loto vaivai loa. Ioe. Ia ua ua tatou tama fafine. Ua foi le fina ia o le o le itupa vaivai. Ia ae pei o le tama tane, ia e toa lona loto, ia ma faapena ona toa i mea lelei. Ma tulai ma le malosi, ia aua le faatinoga o ona tiute ma ona faiva o le tausiga o le aiga. Faafeiloai atu, ofo alofa atu, faamalo atu i lau susuga i le Teutupe Aoao, ia, mo le tapenaga, ia, o le sui lava lea o le Laulau o le Fonotele, ia, faamalo atu, ia, o le tatalo lava ia agalelei le Atua i lo lou soifua valaauina, ia, aua le feau ma le galuega, ia, aemaise o tiute fai o le Ekalesia. Ia, o lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu Semau, ia, manatu foi e faamalo atu ina ia tatou paaga o lo o lagolagoina le tatou polokalama i lea taeao ma lea taeao, e i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, faapea foi le Uncle Johnny, faafetai tele. Faafetai i la outou faaaloalo, o la outou pule lea ua afua ai ona faataunuuina lenei polokalama ma fesilafai ma le atunuu. I le ma lenei, ua maua ai le laolao o nai o tatou aiga i atunuu mamao ma Samoa nei e fetufaai ai alofaaga ma le faatalofa, ia a o faafofoga maua lo outou maimoaga i lea taeao ma lea taeao. Ia, e faatalofa foi i le tatou Malo, ia mai lava i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, ia o le Fono Sui Tofia ma lou faletua, ia o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Kapeneta Samoa, ia faapea foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le Palemene o si o tatou atunuu. Faamalo foi le faatalofa atu i le itu o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia ma le Vaega o le Faamasinoga, ia o le Loia Sili, ia ma le Vaega o Loia. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e le itiiti le agaga faafetai ma le faamalo i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o talafaauto i totonu o si o tatou atunuu, ia aemaise lava o le tapuaiga a Taitai o Ekalesia Kerisiano e fia i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia ae faapitoaugafa le faamalo ma le faafetai, ia ma le faatalofa i le laulau o le Fonotele, ia aemaise ia o le laulau o Tama o le Ekalesia ma le nofo a Komiti, ia tainane le nofo a Matagaluega ma le nofo a Pulega, malo le soifua manuia. Ia foi faafetaia le alofa o le Alii ua tau i manu le faamoemoe o le Ekalesia pei ona i ai lena lua vaiaso. Ia lea ua fou taape atu ma toe foi atu nisi o usufono, Ia, faamalo le tautua i le Atua ma Lona finagalo. Ia, a feana le ma faatalofa, pule malu alii ma faipule i totonu o afioaga ma alaalafaga, tainane o nai o tatou matua matutua faapea foi nai o tatou matua penisione, faafeiloai atu, malo le lagi e mama, malo le soifua manuia, o lea ua tatou feiloai ulugafa i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia oe foi lea ua maau mai le tatou polokalame i lenei taeao, fea lava lea e te mafuta mai ai, ma te ofo alofa atu. E le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao, ia atonu e ua aoauli, a, atonu o lena ua afiafi, po o le tuneva o le po, ia o Samoa nei, o lea faatoa tea laitiiti lava le afa le 6, ina ua 40 minute e tea ai le 6. Ia, e faatalofa i nai Matagaluega o lo o latou faia pea le auaunaga i le 24 itula, tautuaina o si o tatou atunuu e pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o se tasi o lagolago o le tatou polokalame, Matagaluega o Leoleo, o le Fuimu, Matagaluega o le Vaaitau, o le Vai ma le Eletise, ia ma le tele o nisi o Matagaluega, Leoleo Po ma Sikulati, faafeagai ma galuega. Ia, e faatalofa atu, afai ua agai i aiga vaai le tatou saogalemu. O e foi o lo o ua agai mai i galuega, ia ma le fanau foi i aoaoga, ia, vaai lava lo tatou saogalemu a o agai mai i Apia, ia ua alo fai lava sina su, o lea e fai si tamai timu i lenei taeao. Ia vaai lava lo tatou saogalemu, ia vaai le saoasaoa faatulagaina. Leaga foi lou topetope mai ua ala ai ona topetope mai ona ua tuai ona e ala. Ia, ae po o le a lava le pe e te tuai mai, ia e faifaimalie. Tatou te taunuu uma lava i le mea tatou te o ai, ia e lelei lava lo tatou taunuu ma lo tatou saogalemu. Ia, o lea foi ua tatou i ai i le vaiaso e pei ona taualaga o le vaiaso ua faatatau ai le tapenaga ia, mo le faamanatuina o le Aso Sa Paepae o le Fanau. E lava ona matualalo atu i le amataga o lenei vaiaso, ia, lau polokalame ma au fuafuaga e fua i ai. Manaia le faapea o lea ua e le faigaluega, ia, alu oe e fai le faatau tamaiti. Aua le tuua se i manava le aufaigaluega pe tu i le faaiuga o le vaiaso. Oe lena e le o faigaluega, manaia lenei laolao. Ia, aua e pei lava tele lava o tina lava latou te gafa ma le tulaga lea o, ia o le o e fai ia faatau o le tamaiti pei foi ona fautua atu aua le tuua i le taimi mulimuli. Ia aua pau lena o le mea o le alu atu ia a le maua le ofa o le tama ona ua tuai atu, ia o se isi tulaga. E sao lelei lava le saunoaga. O le tulaga taua lena o le o tina. Aua a o le tatou kupa e faatau, a, o le ofa e tau atu ai tuu loa i ai. E tilaga fai mai le tamaitiiti, se alu. Mea taua le loto tamaitiiti. O le manaia lena o le itupa lea o tatou. E vave. Vave. He, le moomia lava le gaosa foi lele, lote atu, lote ane, lote ifo. A, ia ae uma ane, ia e le tele se faatau. Ia ae mo tatou lava ia o tama, na ona fia vaai atu lava e ofi i le atalii po o le afafine, ia o lena. A, aua ua aulia le White Sunday o le fanau i lenei tausaga. Ia, o nai a tatou paaga i luga o le upega tafailagi, i latou ua tuu mai le latou faatalofa ma le faamalo i lenei taeao, ia manatu lava o lo o ua agalelei atu le Atua i lo outou soifua. Latou foi o lo o faataotolia i gasegase o le tino, ia, o le maua lava o le fiafia. Oe foi le tausimai, ia, taumafai lava e faaata ma, aua te faatiga, ae faaata ma faafiafia le mai ina ia toe vave ona faafoisia lona malosi, ia ma faaauau ai le valaau a le Atua i tiute ma faiva. Ia fai foi na te tausimai po o le falemai po o totonu o aiga, ia, aua te tutumamao. Ioe. Ia aua mo isi tausimai foi a alu ia e fiu si mai faatali po o le a le taimi e toe foi mai. Ia na te i lava lea ua tausi mai sese ae le mai a le isi aiga. A o lea e tuu atu le mai na alu atu e vaai i le falemai. Faatalofa atu ia Malia Niko, malo le soifua manuia Malia, Filomena Moliola, ia alofa atu mo oulua manuia le lua tautua faafetai. Anita Trisman, ia o lea sending love, God bless. Moilogo, good morning from New Zealand, faafetai mo faamanuiaga. John Mao, talofa mo le malo le alafai mai i fanuga lelei lenei taeao lenei aso fou, manuia le auaunaga o lenei aso. God bless. Faafetai John. Feiloai atu ia Leva'a, Tofa Leva'a Seve, lea foi maemo mai le tatou polokalame. Pele Sefika, Good morning Ta Maria i lou susuga Faamanuia le Atua i lua afioga faafetai tai mo faamanuiaga. Ia o si ou uncle lea o Tito Taliu lea e mafuta mai Manukau i Niu Sila e faatalofa mai, talofa lava te tama. Ia, lea foi ua aumai faamanuiaga ma alofaaga mai ia LSTL. Ah. Ei. Ka lenei e faaumi o lakou suafa lea e faapupuu mai faapea. Ah. Molly Sao, John Mao, Semi Foleni, faatalofa atu. Io Iono Matagia, lea taeao manuia ia oulua susuga mai Vaitogi i Amerika Samoa. Faafeiloai atu Vaitogi, malo le soifua manuia. Molly Sa Tamaria oulua susuga Tupuola ma le susuga i le Feau, mafuta atu nei Amerika, Portland, Oregon. Faafetai. Susuga ia Levaa Seve, malo le soifua manuia i le faifeau ma lau fetalaiga Tapuala. Ia maleifua maia i tofaga malu, manuia lua alofaiva i le polokalame o lenei taeao, tatou feiloai i ina i le 10. Manaia! William Bow, malo le soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Faafetai i le EFKS TV mo polokalame o lenei aso fou. Manuia le Aso Sa o tamaiti ia i lua alo aemaise fanau a le tatou Ekalesia. Alofa atu i Allistown, Lower Hutt, Wellington. Faafetai William. Malo le mafuta mai Elisapeta Taula, taeao manuia i lua susuga. Malo le usu i lenei taeao fou. Manuia mai le Alii. Alofa atu from Long Beach, California. Faafetai Elisapeta. Mafua David, taeao manuia au sa se lua. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Alofa atu. Faafetai. Faafetai lau susuga i le aoao. Robert Peterson, talofa i lua susuga, manuia le lua galuega. Alofa atu, alofa atu foi Rob. Mai ia Maria Lesina Tavae, soifua manuia i lua susuga, manuia le polokalame mafuta atu i Faleula. Faafeiloai atu le afioaga o Faleula i lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia. Tausaga Fonti, good morning. Brothers, have good day. Brothers from Tausaga Fonti from Vaitogi. Ia, toe faafeiloai foi le afioaga o Vaitogi, Amerika Samoa. Emanuelu Manu Taefu, good morning, lua vaa seelua, manuia le lua polokalame, faafetai. Mai ia Aitasi Leituala, manuia le lua polokalame Tapuala, faafetai. Sieni Salima Amilale, soifua manuia le lua sa seelua, alofa atu from Melbourne. Alofa atu Melbourne. Simativa Tevita, soifua manuia mai Fagafau, Savaii, manuia lava le lua aso, faafeiloai atu le afioaga o Fagafau i lenei taeao matagofie, malo le lagi e mama. O Tavita Tauanuu, taeao manuia, o lua sa seelua, manuia le polokalame. O lea e faalogologo atu i inei i Victoria Park i Carson, California. God bless. Faafetai Tavita. Malo le soifua manuia Tavita. Ia, malo le galulue, malo le tautua. Foi Sanerivi, soifua manuia Tapuala ma le susuga i le faifeau ua toe taliu atu i Honolulu. Was there for a week. Manuia lenei aso, God bless. Malo faafetai. Malo faafetai. Ia, o nai a tatou paaga lena o lenei taeao i le maimoa mai a le tatou atunuu, ia aemaise foi ia o ai se malaga malaga. Taparia, malo le soifua maua Tapuala ma le Susuga i le Feau, manuia le polokalame, manuia foi le aso so o se Samoa i so o se tafa e fia o lenei lalolagi, faamanuia le Atua i o tatou matua tausi. God bless, faafetai. Malo faafetai. O le pesi le kale alii. O le fulu. Ia, ma le mea lava lea o le isi faamai fou lea ua ae mai nei. Kama foi lele o le masalosalo. E, e. Masalosalo. Ia leaga foi o aga e sao foi lau tala foi. E i ai le kuku e. E i ai le kuku e laki. E i ai foi le masalosalo e. Masalosalo. Tele mea foi lele ta te talanoa atu loa a la ua masalosalo. Ah. Matua le talitonu lava. Ae la ta te talanoa atu foi lele i se mea lelei. Ah. Ia, pei la si o ta uso asiasiga ma, ah, le aualii na e pe a ta talanoa atu, matua masalosalo ia taua. Ia, o lea ou te vaai atu o lea foi faasolo mai luga ia ia alofaaga. I, a le le si Faatalofa atu. Tasi o saaga o le matua faaletonu. Faatalofa atu foi ia Rita Tui Eneman. Simo Seiuli, soifua manuia, te pala ma le malo faaaloalogia, God bless, manuia le polokalame i lenei taeao, Simo Seiuli. Ia ae o le o le uiga o le faamatalaga foi lea, pei e avea le le faamaoni o le ma mea e masalosalo ai, a. A foi ma si o tama ia o le matua, a, ia a taua ia, ia o tagata lelei lava o le alii, a, tagata lava o le alii e taua. Ia faaopoopo ai la ma le vevela o le mea lea ta te nonofo. Ia, ua matua akilega masalosalo lou aloto po o E pei o le mea lea o le vevela, o le mea lea e tele ia faamai aua e fiafia tele le mea lea o le faamai e nofo i le mea mafanafana. Tautia. Afai la e 10,000 faamai i totonu o le nofoaga vevela. Ia e uma ane le aso ua ta le iloa ma se mea. Ae ofoalofa atu. Faamalo atu i le mamalu o le tatou atunuu. Malo lava, afai o lena ua tapena lou taeao, tapena muamua se malu taeao matua. Matua tausi, ia, tautuana le latou ti, ia ma vaai le fualaau a le totoina. Tautuana aua e misi loa le fualaau, ia ona tele loa foi lea o le aafiaga. Ia, o le isi foi taimi, ua e tau vavevave oe i le faaiga fualaau. Ua tau vave ai ma fualaau a le totoina. Ia o isi tagata, ia a faalii, na alu lea inu fualaau a si toeaina. Ia, ae pei o le tulaga lena e na ona faamanatu atu, ia, afai foi e, o na e te maemo mai o lo o e nafa ma le tausiga o matua tausi, ia e i ai le lagona foi lea ia te oe ua e fia alu e saili sou manuia. Ua tau auga sau loa le lagona foi lea, omai outou se i tausi sou alu se i saili, a o le maua tuualalo, aua e te alu ese ma ou manuia. O na i ina i lou fale manuia. Manatua foi le tala foi lea e lauga ai outou le aufaigaluega i le ui, a, le na, a o tama ulumatua lea na nofo i le fale, matua le iloa le tamaloa o la e nofo i manuia, a, mo le tomumu. Le tomumu ina ua toe foi atu le, le uso ia ua vaai i le vaaiga o mata foi lea faapea o la ua ave le, Ia, sao. A lea na saunoa i ai le tama, e te silafia lelei lava o mea, o mea Na tonu. Mo le tagata foi lele auauna e le o mautinoa o la e i ai manuia. A, uiga la ta faamatalaga Semau, o nisi ua mananao e o i fafo. Ia. A, ituaiga olaga foi lele, e le afaina lava pe a faapea o le a toatele le aiga. Ae a faapea o oe lea ua avatu ai le faatuatuaga o le tausiga o le aiga, a ua i ai le lagona lena ua e fia alu ese. Aua ne i e misia ou manuia. Fai mai le tala a le isi toeaina e vaai le manuti la i le aumatua. Ae fai mai upu a le toeaina o Solomona, Tautuana lau magu ne i e le tunua. Lau magu lea na tuli. Te ua e tuli tuli ae tunu e se isi. Ua tuli tuli te pei o le mea lea e i ai le tama o Esau. Ua la alu e tulimagu ae alu atu fia ai le Ia ua vaai. Sikiu lea. Na tonu lava. Ia a tatou mafaufau foi i lena tala, ia o la e faafofoga le aufaigaluega ma mo le tagata e afai o lona faiva lea. Ioe. Faafefea ia le iloa le mea e tata ai manu ma le mea e ono maua vave ai. A, a lona uiga, mo ka mea foi lele e alu atu tietie pasi atu i i. A, o le faifaiaga. O le ituaiga tulimagu lena, tai pei foi o le mea lea e maua ia tatou i le taimi. O le isi e usu ma le peaako ma le sapelu i le taeao po, a. Ae alu atu afe i le fale o le isi aiga. E Inu ki ai. A lea e le i igoa se ki a le toeaina ma le loomatua. A. A o le olaga o mea e tupu i totonu o le tatou soifuaga, ia a se maua lena agoso e faamanatu atu, ia lo tatou ola auauna. O le Atua o manuia, lea tatou te auauna i ai, ia pe afai ta te mautinoa. A. Ae aua foi e te pao. Io. Tama foi lele faalogo mai lava si toeaina la e auako atu le kipoti i tua. A. Ia ma se ituaiga ulo faisaka foi ia, a. Ia ua faigofie lava soona kavelo i luga. Ia a lea foi ua momoli mai alofaaga o Rita, Tui Edmund, soifua manuia le lua vaa seelua i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia. O matagi faalava sa tui ia Ana o Sara, Bella Ja. Taamanuia i lua afioga, faamanuia atu le aso fanau si ou tuagane masaga o Molly Skelton ma Toelau Skelton, o le aso e atoa i ai le tai 28 tausaga, e ui ina tatou le mafuta, maua pea oulua le ola ma le malosi, aua galuega i na atunuu. Alofaga avatu i lua matua, uso ma tuafafine i inei i Samoa. Faapea foi nai lua tei, ia ma vaai le White Sunday le Aso Sa. Manuia le aso, manuia foi le polokalame. Faafetai matagi. Malo faafetai. Tuna se ese puipui too, ta manuia mo oulua Tapuala, faapea o e malaga i Ausetalia. Alofa atu. Ia, ka moomoo ae valaau mai se isi o Ausetalia ta te alu atu. Johnny Tauti. Valotu Levi, talofa and good morning, mafuta atu i Sini Ausetalia. Manuia lava le polokalame. Faapea le tatou tama o Vaalotu lea ua. Ma Vaiga Safai na foi ma Aimo mai, ma Anastasia Faalili, o lo o mafuta mai foi i lenei taeao. Talapeli, good morning to you both. Soifua manuia ma le lagi e mama ia te oulua ma le auaunaga, ia manuia le aso. Ma oulua faiva alofilima, faamanuia le Atua i le malaga a le fanau e tuua Samoa mo Niu Sila i taaloga. Okay. Malo. Malo. Manatu lelei, talofa, malo le soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Malo, faafetai. Faamanuia atu le aso soifua o si masaga lea na aumaia nei matagi. Ah, Moli ma Toelau, atoaga o le la tailusu valu tausaga. Ia, agalelei le Atua ia maua lo oulua soifua laulelei. Ia, aemaise foi o le faaaogaina i feau ma galuega. O le aso foi e atoa ai le 30 tausaga o si matou ai. Ia, o la la e ua ou sau, ia ona o le ta polokalame. Ia, ae leai se kio o faia. O le la se i tau vaavaai atu po o le a le mea o le a fai. Ia, ou te iloa e fetaui lava le lou toe foi atu ave le ki. Ia, e foi atu lou sau i galuega. Oi, oh. Ia ave i o le falefaigaluega. Toatele. Manaia le le ou alu atu lelei ae kala mai le feitoa lea aua e pito i luga ia le E toakuli. Toakuli atu i fafo ma le keke. E. O le matua matautia o lenei mea ua. Ia, faafeiloai atu ma faamalo atu. Ia, ae manuia alii lou aso soifua. Ia. Ia maua pea lou malosi. O isi foi taimi se tau e faalogo ea i le mea. A toe foi. A o le soifuaga ma le olaga, ia faaopoopo e le Alii nisi aso tele mo oe. Ia, o le le a se i vavae foe o le ta polokalama Semau. Ia. Tapena mai nai faafiafiaga o lenei taeao, tautoaluaina le mafuta mai o si o tatou atunuu. Ia, o vaavaai atu i le taufai felelei mai luga o alofaaga. Ia, se i taliu mai, atonu e fetaui le foi mai ma le ola o le tatou TV, ia, ona tolaloto foi lea i luga o le tatou screen, ia, tulaga e pei ona i ai alofaaga o lo tatou atunuu. A o lea ua tapena mai le usasaaga kofe, ia, ma tatou faafiafiaga o lenei taeao. Usi maia le maimoa. Sa. E ofo alofa atu ma faafeiloai atu i le tapuaiga a lo tatou atunuu, aemaise o lau maimoaga i faafiafiaga o lenei taeao pei ona i ai le afioaga o Solosolo. Ia, ma le faafiafiaga lea pei ona maimoa mai ai, ia, mai se tasi o aufaipese foi loa. Fetulima. Ah, Fetulima. Ia, a o le matagofie la le faafiafiaga a Solosolo. Ia, o tama tuai ia ua, a, faafiafiaga tuai se tailiga o le faiga o le faafiafiaga. Faiga o le faafiafiaga. Ia, manaia foi o le fai atu i le lapopoa o tama ae gaioi alii ma Io. a, faatinoga le. Aua foi la lea e E leai se fia a fai manatu foi lele aua o la e i ai le pule malu a alii ma faipule. O toeaiina la e faatautaia le siva. E lua la mea a le feiloai ma le aao o le toeaina, ia o le sala o le nuu. A ia ae pei o le mea lena e, ia aemaise lava mea nei o afioaga ae agai e fai faafiafiaga, e matua tuu atoa i ai le loto ma le malosi. Ia, atonu lea e i ai nai o tatou alofaaga lea e femulitai mai i tatou vaega o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi. Ia, lea foi ua mafuta mai a manatu lelei. Talofa, malo le soifua, manuia le susuga i lenei taeao fou. Faapea foi Samoa tu manuvao, ia, talofa la e o atu i Faamasino George i Utah. Ia, o le ata i Nulipi, talofa i le susuga i le faifeau, faapea le afioga ia Tapuala. Malo le alausu i tiute ma galuega o lenei aso ua mafuta atu i Wellingtone, Manuia lavasiga o fuafuaga o lenei aso, alofa atu mo oulua. God bless, faafetai Leata. Alofa atu foi. Leilua onosai Togagae. Ia, talofa i le lua sa seelua, manuia lenei taeao. Faatalofa atu i Amerika, Amerika nei, alofa tele atu mo lua susuga. Faafetai tele Leilua. Failagi Perez, taeao manuia i lua susuga faapea aiga uma lava. Faafetai. Pele Sefika, ia, la mai manaia le faasoa. Anastasia Faalili, ta manuia i lua susuga, alofa atu. Faamanuia atu foi le aso soifua, ia, o si au pele. Tupuola, happy birthday my dear Judy Loma. May all the blessing of God always abound on you and your family. Faafetai Anastasia, alofa atu. Ia, o faamavaega saofai, malo le soifua manuia, tautua i lenei taeao fou, matagofie tapenaga i le susuga i le tofi. Faataumatale mo le Atua, talosia o faafofoga mai o nisi o fia maua. Manuia mai le Atua aemaise i taumatale, manuia le polokalame, alofa tele atu mai Kalaisitete. Malo, faafetai faafetai. Faamavaega. O Joe, Joe Maths, faatalofa atu i lua susuga mai Nuuuli, Amerika Samoa, manuia le feagai ai ma galuega. Faafetai Joe. Meu Amosa, soifua manuia i lua sa seelua lau susuga Semau, faapea foi Tapuala, manaia le polokalame lenei taeao, manuia foi lenei aso, viia le Alii. Faafetai. Tulou le malu, manuia le auaunaga lenei aso, malo le faamalosi mo malo le usu. Faafetai taulogologo, manuia le lua aso, manuia foi lenei aso Tulou. Tala Bailey, have a safe trip to my niece at Roma. Tonight and the best of the team. Stay safe and be blessed. Alofa atu and God bless. Happy and blessed birthday to your beautiful Manameta Puala. Faafetai Tala. Alofa atu. Faafetai. Alofa atu mo le susuga le faafeagaiga ia Tavita Evangelia. Malo le soifua i lau susuga lenei taeao. Malo le galulue, alofa atu mai Brisbane. Ia alofa atu foi i lau susuga le feagaiga matua, ia faapea foi le aulotu. E Mere sa Mau, talofa Tapuala ma le susuga Semau. Malo le soifua manuia i lua susuga, manuia tele faiva ma tiute o lenei aso, alofaaga mai Atafu Tokelau. Talofa ni. Malo, malo e Mere. Master, Master, faatalofa atu i lua susuga i lenei taeao fou, matagofie le alofa o le Atua. Malo tautua atunuu, faatalofa atu foi i si ou tama o Alexulu Aleki ma le tina ia Taputaua. O lo o mafuta mai i Nuu i taeao uma, manuia lava le polokalame. Faatalofa atu i le tama ma le tina lea. I Alexulu a ia ma Taputaua. Maresa Lemcan, soifua manuia i lua susuga Feausemau, faatalofa foi Tapuala, malo le tauatai le auaunaga i lenei taeao, mafuta atu i Magele. Malo faafetai. Masala Pula Leota, soifua manuia i lua susuga mai Solosolo, lea foi mafuta mai mafutaga le lua faaiuaso. Ia, o tatou alofaaga le la, a o lea ua matau atu o lea ua tapena mai le afioga a Toleafoa Hims. Ia. Ia, aua foi lona sao o le tama lenei po o le tamalii o lo o e maimoa mai ai, 80+ tausaga o lona soifua. Ia, ua matua lagona ai lava lo ma faatauvaa. O le toeaina o le malosi. O le fit. Ia. Ia, taua le alii Akosi ka tai 60. Oh. Ia o lea foi ai taumafai foi. A o se feau taua tele le taulogo mai o lenei foi tamalii. Ia, aua lou soifua maloloina ma lo tatou soifua maloloina. Maea le afioga a Toleafoa e maimoa le inisi o tatou faafiafiaga, faamoemoe afa le fitu, mafuta mai le tautua a le kamupani a le SAB, ia aua lana polokalame taulogo i lea taeao ma lea taeao. Ae usu maia le maimoa i le sao Toleafoa Hymns e pei ona auina atu i faaaloaloga se tasi o vaega Matagaluega o le Soifua Maloloina. Usu mai le maimoa. Ah! Uso, you alright? Is there something happen? You wanna talk about it? Yes, if it's alright with you. What happened? I think I'm sick. I'm not feeling well. You want to go see a doctor or nurse? I think so. Okay, let's go. Okay. Understand and support each other by talking openly about these diseases. Nothing is impossible if we give each other support to talk about it. Getting your test done and allow appropriate treatment if you are positive. Do it for ourselves. We can be safe from sexually transmitted infections together. All we need to do is to talk it, tested, and treated. It's as easy as 1, 2, 3. Exercise is life. Faamalositino o le ola. O le faamalositino e muamua lava ona faavevela lou tino. A tau i le taimi o le a fai lau exercise ua mafagifaga ia po ua lusi uma foi ia ia sooga o lou tino. Ia lea la o le a amata i le pule a oe pe te step. Ia lea la amata la ta exercise lea o le tau o le step o le step. Motu nei la, ua sau le pogisa, ua kaa mai le fili o le lioga faigata. O kogu magaseu a o ao, o mea le mawhai e ua ao, o mea fua le pope a ka whao. Ua fangu oi wau a mea mai lo kingo, sipa lau vaai wa le mangingo, e mongi, sui ki a polo lau tiki a ki le milo, ua ka nga ka ai a ka o fili. So it's 30 seconds, 90 seconds. Ua vevela ia. Le la e sau i loa ua o le o le faamalositino. E pei ua pei o le faumafale. E muamua le faavae. Lou uiga o le faavae o ou vae, taumafai lou vae. Faasoasoa lou magafa lea la tatou atu e fai tatou vae. O luma ou vae. E taoto i i. A paleni lelei ou ia vae ma ma lou shoulder ia square. Ia, taatia lelei lou tino. Tu lea i luga. E taitolu au seke e fai. Tasi, lua, tolu, o i nei o oe. Fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, koma foi la ea. 30 seconds e ke malolo ai lau, lau maga. Ia koe alu foi lea o le isi au second. Vave lau pupula nge i whai lou wakasi o ke leo maila. Ka le mō, ka le ao. Fai le malolo ai i lalo faapea. Ko le lau maga wa 40 second, te kilia lau maga. Ia, fai loa lea o lau seki mulimuli. O le faavae lava lea o le tino o le tagata o vae. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Okay? Ia, se valivali laitiiti foi faalusi. Ia, mai loa lea i i, faasao lau gofo. Ia, alu atu, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, ono. Sao lau magaga. Tolu lava seke e fai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, iva, 10. Fuafua lau faalogo o kiga vai e faalima ae ae aua le 10. Ia la seki. Tasi. O luma lau vae ma tou luma o vae ae le i faia tua. Lea la o le a fai tua o vae. Pei e pei o la pai le ia tua o le back o vae. So loa le tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, ono. Rest your vae i luga o le stand. 30 seconds. Lau seki mulimuli. Tasi, lua, tolu, fa, lima. A o loa ngai manga. Ia, ngai ofo loa le faapea pule lou kua. Ati lou kua. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia koma. Se i faasao lau magala. Ia, toe alu. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, koma, ia, toe alu. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, okay. Nofo mai luga malolo. Stretch your vae, ko mai vae luga. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the drive. My head is aching. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. So Bowman for the last item for tonight. Gotta give it to them for dancing and singing in the rain. As the celebration of the union of Lefai Tulangi and the man from Tonga, sadness looms at home with her mother, Vaupuna Matangi. All right, guys, a round of applause. Beautiful. 7 minute lea ua tea nei le afa o le 7. O lea sa talitali le taunuu mai o le kamupani a le SAB. Ia, masalo ua fai se timu. Ua maalilili ai le aufaigaluega. Ia, atonu o le ala lea o le a le mafai ona faataunuuina le latou polokalame i le taeao nei. Ia, a o le faauluina o le polokalame o le Talofa, ia, faamalo atu ai, ia, ma faafeiloai atu i a tatou paaga masani, o lea ua mafai ona maua mai le tatou polokalame. Malo le onosai. Ua fai si mamafa o timuga. Tautuana lou saogalemu i luga o le auala, ia, ma se i vaai po o lelei sau timu o le taavale. Aua e tasi lena faafitauli tele e ono tulai ai faafitauli ma faalavelave e le maalofia, ia, e tu atu le vaai atu e leai ni salutimu. Ia, aua e tele ina faaletonu ia salutimu ia, aemaise lava i inei leaga e vevela. Lea alai ona mafoefoe foi lea salutimu e, ia, e pua leaga a tu le taavale le la i le aso atoa, ia e iloga e tau usi ai le rapa lena e. Ia ae pei ona avatu fautuaga, ia e fai lava ma siaki. Se mea leaga le vaai mai o tagata e la e ave le taavale ae la e ese foi le tagata la e na te salua ia. Ia po o le alu o le taavale ma falo i fafo le ulu foi lea tau vaai le auala. Ia aua o Samoa e tau faapena, fai aikia. Ia ae galo ai le saogalemu. Ia ae pei o le faamanatu lena, ia a o tatou aga mai i feau ma galuega o lenei foi aso lua. Ia oe foi le faifaatoaga, ia faamalo atu i ou faiva. Ia ae tautuana foi lou saogalemu. Ae silafia lava e le saogalemu le fai o se tainafi, tulou, a. Ia e alu atu foi e mu laau i lenei taeao, ia a o la e mago le vao. A, ua i ai isi nofoaga o la e mago foi lea e le i oo atu ai le timu. Tautuana ne i sosolo se mu, e sau lea o oe e malolo ma le filemu, ia ae vevesi solo ai mago le vao, a, ua alu le mu. Ia o Jane Togia lea ua mafuta mai, good morning. I le susuga, faafetai lava mo le faafiafiaga e si au ausiva. A sili lava le manaia ma le male o le au lapopoa. Ia manuia lua susuga. God bless, watching from Ngaruawahia, Waikato i Niu Sila. Ia, malo Jane, faafetai le mafuta mai. Ofo atu le toeaina penisione ia Iose Vile. Ia. Ia, malo le soifua manuia tama. Faafetai le alofa o le Alii i lana faamalologa ma lana tausiga i lou soifua, na e maua ai lava lou malosi. Ia, ae e pei o le matalatala atu lena, le aufaifaiva, ia, tautuana foi mo oe, a, a ua iloa loa ua tau mamao lau alu, toe faalatalata mai, faalatalata mai i te i ua e ae ane i se isi atunuu, ia, pe te i ua fasia ai oe i le sami, aua e i ai lava tuaoi o mea nei o fagotaga. Ia ua e magu i se isi mea ona e faapea lea, ia ua e oo i Niu Sila e le o Samoa lava e te i ai. Ia faapea ua e oo i Niu Sila ae la e te i Apolima. E momoli foi le agaga faafetai tele i le pei ona silafia ua maea ai o le fonotele a le tatou Ekalesia i le tele o tatou paaga na lagolagoina le tatou alaata ia i totonu o le tatou fono. E pei ona i ai ia paaga mai i le Malo tele o Amerika, Hawaii, Ausetalia, ia ma se vaega o Niu Sila. Ia aua leaga e Oi, e i ai se isi vaega o Niu Sila. E i ai le isi e vaega leaga e i ai le vaega lea e nofo i Fia I, e lautele iloa oe a. Faalogo i fai i kou komumu, kou, ia e tali faailoa atu lava. Ai. O i la e tau o le foi le kei a le maua a. Ia ou te iloa la e le o manatua po o la e le o silafia la e te saofai ai. Ia ae o le uiga lava lena o tatou e, mea foi lea o le O le le ma foi lele le upu foi lea le tatou atunuu e o o le vao a ia ae onosai malo ia e faapena lava le soifuaga na oo lava i lo tatou alii e le i faapea foi na a na atoatoa ona lagolagoina ma alolofa i ai tagata ia a o la e fai le galuega faaola a Ia solomua ai tatou logu a. Ioe, e faapena. Solomua foi a tatou ekalesia le matamata. Ia, ae aua ne i avea le se ma mea mamafa i lou finagalo. Ia, tatou faatino pea le auaunaga ma le tautua, ia, o lo o silafofoga o le Atua, aemaise, ia, o lo o tatou faia ina ia viia le Alii. Ia. O ai lava la e le o i ai sona finagalo e auese pe foe tuuese, o lana lena. Ia, ae malo le onosai, malo foi le galulue. Ia, faamalo atu foi ia te oe lena o lo o e manatua lenei alaata i lau tatalo, ia ma e lagolagoina i so o se mea, ia faamalo faafetai. O le agaga fiafia lava, ia o lo outou tau sili pea i mea lelei, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Peneueta Tanuvasa Manaia, ia malo le soifua manuia i lou susuga, malo le tautua atunuu. Siva Vaa Tamanuia Tapuala, aemaise le susuga i le faafeagaiga, ia manuia fuafuaga ma tiute o le aso, alofaaga e avatu i lenei i Manuera, a, Aukilani. Malo faafetai. Ia lea foi ua alofa mai le susuga i le Toeaina Penisione, malolo ia Iosia Evile, ia mo taua Tapuala. Faafetai, faafetai i lau susuga i le tama toeaina. Au ku sau le live a le toeaina talu ananafi. I le laau na e faamalositino le malo. Oi sole. Ka ilo foi ako le afuahina. Ah. Au ako la e pei e fai faamalositino. E 40 ia. Ah. Ia, ma eu foi le alofa o le Alii. Ia, aemaise ia o lona soifua galue i le Ekalesia. Ia, le aufaifaiva, tautuana ma oe, le aufaifaatoaga, ia le aufaatau meamata. Ah. Sole, o isi faatau meamata alii matua leai lava ma se alofa alii. Ah. Fak foi lele o lea ua vaai atu o le a po ae lava. Ioe. Ae leai lava se tau a. Ia leai se eseesega ma le au faatau ia. Ia e i ai la le eseesega. O le uiga o lau tala, o e fai le au faatau ia a faatoa tomumu mai. Fai mai vaai pao lea le faiva e uu i lalo le ulu ae uu i luga. Ia tuu ia lena mea ia. Se i fai foi ma se alofa aua e. Ua pe ua 30 ea le tau ia pe a? Ia ua 40 le tau i le taimi lenei. Ia ma nai i'a foi lea e faatau, ia e foi ai, ia o le pau lava le mea o le matau lelei. Aua o i'a foi lava ia ta te toe, a, toe alu atu foi i taeao, ia o la e foi lava e tautau mai. Ia na ona mai foi lava, e ese le poto o tagata e fai na ona loiloi lava o le laulaau i totonu o le, e le iloa po o le a lena pakeke po o se pakeke vai masima, ia oloolo ai le tino. Ia, na iina lava lea o le tino o si. A o le mea lea ua tatau ona e iloa, e te iloa i lona filauvi. Ioe, te vaai atu loa o la e lanu mumu. O le i'a fou. I'a fou. Ae vaai atu loa e foi lele ua faasolo mago. Ia, tuu loa ma se mea le fatafata o le faatauia. Ae faamalo atu. Faamalo i la outou tautua, faamalo i la outou auaunaga. Ofo alofa atu i le fetalaiga a Paialii Fafua ma le auvaa lelei le Samoa. Malaga atu ma le malaga mai, ia, i le va o motu, ia, faamalo atu mo le auaunaga mo le tatou atunuu. Ia, e tele lava tala e fia fai o lenei taeao, ia, ae o le tulaga lena e pei ona i ai. A o lea o le a taliu atu mo si tatou faafiafiaga, ia, ona toe foi mai lea, ia ua fai si louloua o le tau, ia o lea tau ausulusulu mai le sui o le Matagaluega ia ma le kamupani, ia ae o le a taliu atu Saaga mo si tatou faafiafiaga o lenei taeao. Foi mai, mafuta mai le tautua a le Sam. La'u Samoa e matalasi Ua si'osi'omia e le sami Atu mauga lanu lau ava Feoai fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou faavae e moni lea Lea o lou malo taliilagi Samoa ea i malo au faatasi. Tulata oe i le ekueta Ia, toe tali mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o le taimi foi ma le tatou kamupani agalelei o le SAP, ia le Vauma Mafuta, i le taeao fou ma le tamaitai po o le tausala foi, ia ma le tatou kamupani. Malo le soifua manuia. Malo Fai si soifua. kimo le taeao, ia. Sao lelei saunoaga so. Tusa na amata la mai o te le ese ma le fale. Ae pe latalata mai loa i Loi. talafatai Apia ae timu mai loa ma le fesuiaiga foi tau ua i ai si o tatou atunuu i lenei vaitau. Aua o loa tulata na tatou oo i le loto tamaiti, ae le gata i lea o le taga le palolo. O le vaitau o le palolo. O le vaitau palolo e tau fia tau sue ni tagata i nei i le talafatai Apia, a ua oo mai ma mea o lo o i ai matafaga. Ia ae pei o lau saunoaga i le taimi ua tuua, o le tatou polokalame masani nei i taeao aso 2 ma aso Lulu taitasi, pei ona pueina atu ai ia tatou polokalame i vaiaso e lua ua tuanai atu i le tatou Au tuusao mai i le laumua i Malua. Laumua i Malua, lena auai atu ai Tuagania Sinimanai. Ia o le la faatautai ai tatou polokalame i lenei taeao. Me faatalofa atu ai i paaga faatau uma lava tatou kamupani, e le gata i lea o tatou sui tatalo o Mama Kuini, o Papa ma Mama Nino. Ia e faatalofa atu ia te outou i lenei taeao. Ae le gata i lea o le Afioga i le Tootooalii, lona alii ia Aumua, o le Nofoaalo, ae le gata i lea o le aufaigaluega atu a le tatou kamupani o lo o alausu mai lenei taeao aua le talaina o tatou faleoloa ma le tautuaina o tatou atunuu. E le faagaloina foi a tatou paaga faatau mai atunuu mamao o lo o maua mai foi le tatou live i lenei taeao. Faatalofa ma faamalo atu ia te outou Suafa manumalo Iesu Keriso. Mo te iloaina ua ou taunuu mai nei e faalauiloa atu foi ia vaega ua oo ai tatou auaunaga nei foi vaitau. Ae le gata i lea o le tapenapenaga atu lea mo nai fanau aua lo latou aso faapitoa i le Aso Sa nei. Ae le gata i lea o faalauiloa a tatou kamupani o lo o faaaluina i lenei taimi, ia ma tatou poloketi faataatitia atu foi o lo o auai ma fesoasoani atu ai foi tatou kamupani i lenei foi vaitau. O le aso ananafi sa ou auai atu ai i le tala aloaia lea o tatou Pinktober i lenei foi masina aua le tatou Cancer Awareness Month. Lea na faatautaia lea i o i le ofisa le ANZ Building. Na tele ia tatou komisi foi mai atunuu mamao, na i ai le tatou Diplomatic Corps mai Peretania, Ausetalia, ia e le gata i lea o le Minisita o le Soifua Maloloina, ia e le gata i lea o nai sui foi mai le tatou vaega o le Sosaiete o Kanesa i totonu o si o tatou atunuu. Ia na tala aloaia ai laia tatou, e i ai la le faamoemoe a tatou kamupani mo le faaiuga o le masina lenei, pei ona faatautaia foi i le tausaga ua tuanai atu, le tatou dinner fundraiser lea e faataunuuina i le Taumeasina Island Resort. Se aso la le masina nei, o se taimi foi tuuina atu i luga o le tatou Facebook page ia le tatou update o lea vaega. Ia e fundraise ai foi ia ni nai seleni foi o le a maua, aua le toe tuuina atu lea mo mo le tatou Sosaiete o Kanesa i totonu o si o tatou atunuu, e fesoasoani ai lea i tatou aiga foi ma uo o nisi foi o tatou atunuu ua maua foi i le kanesa, aua e le na o le kanesa o le susu se i tulou la ua maua ai tagata i lenei foi vaitau, ua eseese lava ituaiga kanesa ua i ai. O le isi la lea poloketi o lo o vaavaalua ai foi le tatou kamupani ma nisi foi ana paaga masani, ia aua le fesoasoani atu lea i lea foi vaega o le tatou atunuu. Ae o le, mo le taimi nei, e tele a tatou faalauiloa o lo o faaluina, o lo o faaauauina pea le tatou White Sunday Special, ia e faaumaina i le vaiaso fou. Aua e pei ona tele na matalanoa atu ma Corsetta, o le faiga lava ia o tatou faalauiloa aemaise pe a oo i aso faapitoa, e toe tuu atu lava le vaiaso faaopoopo e tasi e faauma le faiga faatauga. Ae le gata i lea o le tatou flash sale, o le a amataina le aso taeao. Ou te iloaina o le a sau foi tuagane Silimanai i le aso taeao, ia ona faapupula atu lea o tatou oloa e tele lava o lo o faaluina i le tatou flash sale lea e amataina i le aso taeao. Ia ae le i laaloa ia tatou talanoaga i lenei taeao i tatou faalauiloa o le White Sunday, ia e mua ona faafetai atu i le mamalu o tatou atunuu e le gata i faiga faatauga i inei i Samoa, a o atunuu mamao i le support ina mai lea o le tatou 30th promotion lea na faataunuuina i le vaiaso tuanai atu, ia ma le tatou sei lea na faatinoina i le Aso Toonai i le vaiaso tuanai atu. Lena seina i suafa e tolu e manumalo i tatou Samsung Galaxy Buds Pro po o tatou wireless earphones lea e tuitaliga. Ia faafaigofieina ai le faalogologo o ni minute o ni fono, ia po o ni musika foi pe a faapena e fai ni au faitauga tusi. Ia, ma tele lava isi galuega e faatinoina ai. Lea la o le se taimi o le aso ona fai lea tatou price giving. Ia ma tufatufa ai laia o tatou earphones nei e tolu mo tatou sui malo a. Ae faafetai atu manaia lava le turn up o tatou oloa na faatauina foi i le tatou 30th promotion i le vaiaso tuanai atu. Ae o le tatou White Sunday Special, ia o lo o tele lava ia laei mo alii po o fanau laiti tama. O lo o i ai tatou ofutini o le brand lava ia tatou company aua na launch ina ia le SAP clothing line a le SAP i le tausaga ua tuanai atu. Lea la e aumai pea lava i totonu o lo o i ai tatou ofu tama mo le mo alii o le SAP, ia e le gata i lea o tatou pia a ituaiga ia mai Cook Island, Atu Kuki, mo tatou teine a o lo o maua tatou dresses papae o le ituaiga pia e mafai ona inquire mai luga po o a sizes la e maua, ae le gata i lea o tatou tau foi o lo o alu ai tatou dresses nei. Ae le gata i lea a faapea o na e taumafai e fai se toniga a faiaoga Aso Sa, ia po o autalavou foi, o lo o maua tatou taaiga ie white on white mai tatou elei o lo o maua i luga a e mafai lava ona omai aua o lo o i ai foi tatou ekalesia ua uma ona faatonuina ia latou ie ia le mafai la ona o atu se vaega tala aua o lo o uma ona omai latou faatonu mai a o lo o maua i tatou lala o le mega store ae le gata i lea o Vaitele. Tele lava nai suiga fou ua i ai le tatou faleoloa i lenei vaitau, a, aua e pei o le pule taulai a le tamaitai pule foi i tatou vaega o Seevae, aua o le mea na i ai muamua, e i lalo ia tatou jandals, a, lea e i ai le Havaianas ma le Scots, ae i luga ia tatou vaega le safety. Ae mo le faafaigofieina mo le mamalu o le tatou atunuu i le taimi lenei, ua tasi lava le vaega i tatou mega store o lo o maua uma ai ia tatou seevae, faafaigofieina mai nai lo tau alu atu tatou savali i luga o le fasitepu, ia toe sau foi lea i lalo pe a faapea e le malie le loto i seevae la i luga ae toe sau toe vaai se seevae tosotoso. A, ua i ai le tatou suiga fou, o lo o maua foi seevae mo tamaiti laiti, ia o tama talavou, ia e le gata i lea o nai tama la e auai pea i aoga mea le au talavou, a aua o le matou aulotu lava ia, ia pe faamaopoopo atu ai tama ma tina nai lo tamaiti talavou, i sao lelei ia saunoaga. O lo o maua tatou seevae, o lo o maua tatou fusiua, e mafai ona sui ia, o lo o i ai foi tatou auaunaga le au suisui, pe a faapea na tau sailia sou suisui, ia o lo o i ai suisui a tatou kamupani ia e fesoasoani atu ai foi mo oe i se tau faamama avega i lenei aso Sa tamaiti. Tele lava la vaega o lo o oo ai le auaunaga a tatou kamupani. Ia e le gata i lea ni aloa mo toonai a fanau. Ou te iloaina e i ai isi aulotu la e tailua ia lotu i le Aso Sa, ia o le matou aulotu na tasi lava, faatoa uma le polokalame talulua. Ia e faaavanoa le afiafi mo nai fanau, e fai foi le toonai ia ma faga sina ata mo le aoga sa. Ia ae o lo o maua ia tatou ofu e aoga lea mo toonai a tamaiti pe a uma ia polokalame taeao po o le a lava le taimi nei e uma ai le polokalame. A faapea lava i ai se vaega o tatou lavalava po o tatou ofu nei o lo o manaomia e fesoasoani, ia e mafai ona message mai luga i le tatou itulau, ia pe a faapea foi e te friends ma nisi o tatou aufaigaluega, ia e mafai ona e message ai e tusa lava tali o lo o tuuina atu i luga i le tatou itulau ma tatou aufaigaluega. A, a o lo o avanoa uma ia tatou oloa ia ma talanoa atu ai mo faiga faatauga mea online pe a faapea o lo o malaga tinā ma tamā i tatou vaega ia lavea i galuega faavaitaimi, ia a lea i inei ia nai matua tausi foi o lo o vaai ia tatou alo ma fanau, ia mafai ona totogi mai i ina, ae o atu ia tatou aiga o lo o i inei, e faaofi le laei o lou alo o lo o totogi mai online. A, po o lena, po o se meaalofa foi a se aunty po o se uncle faapea loa patino tonu lava ma le aso fanau o le alo, ia ae ua oo le aso Sa o tamaiti, faafaigofieina uma lava pe a faapea e tuuina mai sou feau tusitusia i luga o tatou itulau, taliaina atu lava i se taimi vave seia vagana ai lava tatou aso Sa e faaavanoa. Ia, malo faafetai Rona i le mo le faaaliga manino, ia, ma le kilia foi aua le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le faalauiloa lea i le taimi lenei o le faalauiloa mo le aso sa o tamaiti, ia. Ae mafai ona extend pe a uma le aso sa o tamaiti, ia. Pe na e taua. Sao lelei saunoaga Kuresete, e pei ona talanoa atu i isi tatou faalauiloa ua tuanai atu, pei o tatou sa tama, sa tina, ia ma tatou tutoatasi lena tuuina atu foi i le vaitaimi o Iuni agai ia Iulai. Ae le faaumaina le polokalame, o le mean le faalauiloa, e toe tuuina atu le vaiaso e tasi ia faaumaina lelei ai faatatau, aua e i ai isi tagata o le ese mea ia e faatea i le vaiaso lenei faapea na o lavalava lava po o laei nai alo ma fanau i le Aso Sa Tamaiti, aua e le na o le pau ia o lo o lo o faapauina i le tatou faalauiloa mo le Aso Sa Tamaiti. O lo o i ai a tatou pusa aisa, masini talavalava, ia o gaumu ma le tele lava o tatou oloa o lo o i totonu o faleoloa o lo o faapauina i tau pau pau lava. O lea la e faatea muamua e nai matua ia po o matua tausi foi o lo o vaaia alo ma fanau ia laei mo le Aso Sa Tamaiti. A lea e tau sefe le seleni mo faapea la e tau manaomia se masini talavalava e ta ai lavalava a le aiga. Ia, e sefe le seleni e toe maua foi le vaiaso fou. Aua o le taimi nei o lo o i ai le tatou clinics 7 kilokalama o lo o faapauina i le 850. O tatou masini talavalava ma oloa uma nei, taitasi tausaga warranty, depend lava i luga o le oloa la e faatau, aua o le tatou Samsung lava ia e tailua lava tausaga e tuuina atu e as warranty mo tatou oloa nei. O lo o maua uma foi la tatou oloa ia ma te talanoa atu ai i luga o le tatou itulau, aua pei o le tatou itulau lea e faafaigofie mai ai faiga faatauga i isi tatou aiga. O le tatou Facebook page la e link agai i le tatou website a le www.sab.ws. So e tau sailia la se oloa a faapea e te siakiina atu na e i ai le tatou link na e tuuina faatasi atu ma le oloa, a e press ai e direct sao lava laia o oe i le tatou website ona fai mai loa laia i ga lua faiga faatauga. Ae a faapea o oe lea e te aumau i nei ae faafaigata ona e malaga mai Apia, ia o lo o avanoa le tatou Maua app e install i totonu o lau telefoni, ia ona fai mai lea o lau faiga faatauga. A faapea e te le maua mai lava sou avanoa i tai nei i Apia, ia o lo o mafai ona kilivaina atu i le tatou vaega lea le Maua app aua o le faiga paaga lea a tatou kamupani ua lua tausaga, ia talu foi ona fai paaga ai ma le tatou vaega le Maua app. A faapea o oe se Digicel user, aua o le tatou vaega Digicel o lo o maua uma i le Pasefika atoa. So a faapea o oe e te faaaogaina le auaunaga foi a Digicel, ia o lo o mafai ona totogiina au oloa i le tatou Mega Store, na o le Mega Store lava, o lea e tatou cashier muamua le tamaitai ia Veronica Sia, e mafai ona totogiina ai lau oloa e faaaoga ai le My Cash App. O lo o i ai le tatou QR code foi lele e faapipii i luga o le o le kesi a le cashier. Na lo latou ma lou telefoni, ia lou QR code lea i luga o lou My Cash App. Scan laia, vaai po o le a le aofaiga o seleni o lo o oloa o lo o e faatauina. Ia, e totogiina ai le faafaigofieina e aoga i tatou My Cash App. O faiga paaga ia a tatou kamupani, o lo o faifaigofieina ai le faiga faatau a tatou paaga faatau foi i lenei vaitau. Nai lo tau carry around o seleni, ia pei ona talanoa atu foi i se lumanai i le isi polokalame, i se tama foi na vaivai lona loto ma susu i o lana tagi ona foi ua le iloa ia le a foi lana seleni foi na alu atu ma ia. A o nei vaega pei ni wallet foi na e faafaigofieina ai ona teu oloa other than you carrying around your money. E sefe ai foi oe, ia sefe matou nei te i tau tuuai mai nisi o le aufaigaluega. A o tatou aufaigaluega lava ia, so o se mea lava e maua i totonu o tatou oloa e le o latou e ona, ia e i ai le tatou box o lo o i luma e toe tuu uma ai tatou oloa leiloloa, lost and found. Ia, o pei o nisi na tulaga o le o talanoa atu ai nei taeao, ia ou te iloaina o le a tele le faapupula atu nei a Tilimanai i tatou flash sale o le amataina i le aso a taeao. Corsetta. Ia, ae mo fuafuaga uma o le a tautai ae ai le tatou atunuu i lenei aso, faamanuia lava le Atua ia te outou, ae soifua maua ma le tuagane nei, sofa manumalo Iesu Keriso. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le sui o le tatou faleoloa o le SAP, ia, le susuga ia Rona, ia mo le taimi faaavanoaina, ia aua lava le faalauiloa, atonu foi ua manino tatou atunuu, ia o lo o faalauiloa i lenei taimi, ia e faaagaaga mo le Aso Sa o le fanau. Ae toe maua se isi faaopoopoga o le tatou faleoloa le SAP i le aso a taeao, ia atonu foi o le a susu mai le susuga ia Silimenai, ia ma aumai foi nisi vaega, ia o tatou faalauiloa o lo o i ai nei. Ia, o le iuga foi lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Manatu le agaga faafetai tele i kamupani o lo o lagolagoina le tatou polokalame, pei ona i ai Uncle Johnny faapea le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le lagolagoina o lenei polokalame. Ia manuia tele ia feau ma tiute e feagai ai ma si o tatou atunuu. Tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le itula e 5:30. Ia alofa ma le agalelei o le Atua.